Aji moi plains manu khan kobole mon thakia toh, ami bi plains manu ase, ami bi Nepali manu ase, ami bi Nagaland pra he jonom hoise. Hoile bi moi aji tok bi Naga manu la opor te uthibole kitia bi bisara nai. Naga manu khan ke phutani dekhabo, enika kitia bi kuria nai. Hoile bi Naga manu pra kinika moi ke morom kuri thake, etu nishina ami bi Naga manu khan logote mili kene khushi pra thakibo. Kile koile tu Nagaland tu moi laga jaga hoise, moi tu Nagaland la citizen hoise koina ami loi. Etu karne ami bi Naga manu pra moi ke kinika understand kure, kinika moi ke morom kure, ami bi tahan logote mili kene thake. Naga manu khan tu na, Naga manu khan tu bishi plains manu khan ke morom kuria karne, nohole adopt kuria bi bishi thake. Naga manu khan pra plains manu khan ke adopt kuria tu torture kuribole karne nohoi. Hoile bi nijor la bhai nishina, nijor la boini nishina, kunba plains manu khan khabole nathakia, dukh pra thakia, enika bi thake. Etu pra Naga manu khan tu mon safa hoa karne, Naga manu khan tu bishi bhal hoa karne, plains manu khan ke adopt kure, morom kure. Hoile bi last te ki hoi jai? Nijor la malik ke against kuri jai. Nagaland tu na ekta peaceful jaga ase. Kile koile tu Isor ke bhoi kha manu bishi ase. Christian state ase. Sob plains manu nohoi. Ami sob plains manu ke biya ase koa nohoi. Plains manu bi bhal bi thake. Isor jani thakia manu bi bishi ase. Bishi bhag tu Nepali khan Isor jania manu bi bishi ase. Hoile bi apni Naga laga, apni la malik la nimok khai ase. Nimok khai kene apni kineka Naga apni laga malik laga opor te apni kineka uthibole kuri ase? Etu tu bishi galti ase. Apni kiman galti kuri thakile bi Naga manu pra apni ke maaf kure. Bahar te tu sabi, bahar te apni jani thakibo plains manu khan. Plains manu khan, bahar te Naga, bahar te mara mari, shanti khushi nai. Hoile bi Nagaland tu ekta Christian state hoa karne Naga manu khan bishi morom kuri de. Apni bhal thakibi plains manu khan. Apni Naga manu khan ke understand kuribi. Naga manu pra apni morom kuri ase koine ami Naga hoise enika nohoi. Hoile bi Naga manu pra kinika apni morom kure, etu nishina manu khan logote, Naga manu khan logote mili kene thakibi. Naga manu ase koine Naga manu bi perfect hoise enika nohoi. Naga manu khan bi perfect nohoi. Tai la weakness thakibo. Hoile bi lifetime tok apni ke morom kuri rakhibole mon ase. Etu pra jun plains manu khan ase, apni khan Nagaland te ahi kene business kuri ase, ki kam kuri ase, Naga manu ke point nakuribi kitia bi. Apni la anguli pra kitia point nakuribi. Apni manu la niche te thaki ase. Apni shanti pra, khushi pra business kuribole mon ase koile tu khushi pra thakibi.